Wanem nao bae yu mekem taem we yu save se wan stom i stap kam? Yu save hao blong kipim famle blong yu i sef? Evri yia, sea level rise i stap afektem plante taosen man long wol. Hemi taem wota hemi kam antap. Oltaem bambae i gat woning we bae i kam fastaem, be samtaem level blong wota i save kam antap taem we yumi no redi blong fesem. Mo yumi no save wanem blong mekem. Yu ting se level blong wota hemi save kam antap nomo taem we yumi gat wan saeklon o rabis weta we i stap kam wetem strong win mo hevi ren? Be iven stom aotsaed long solwota mo sunami tu hemi save afektem ol coastline blong yumi. Inkris long level blong riva i save ron i go long solwota. Blong stap sef, hemi impoten blong save wanem saen nao bambae yumi save luk. Taem wan stom hemi kam klosap long sho, bae ol strong win i pusum wota i kam sho, mo kosem level blong solwota hemi kam antap. Hemia hemi wanem we yumi singaotem surge. Hemi kosem win blong hemi pusum wota long wan longfala distens i kam sho, plante kilomita i kam inland. Mekem se flooding ya i save damejem olgeta propeti mo putum laef blong yumi long denja. Ol flooding olsem hemi kam moa denja taem we solwota hemi kam sho. Long histri blong storm surge, hemi kosem ded blong plante man long taem blong saeklon. Taem we hevi ren hemi kosem riva blong kam antap mo ovaflo i go long narafala ples klosap. Kaen flooding olsem we oli kam we i no gat woning i save kam wan denja taem we i gat wan storm surge long sem taem. Iven long ol ples we oli no gat ekspiriens blong saeklon tu, oli save stap long risk blong gat storm surge mo flooding. Ol swell wave we stom hemi kosem i save travel long wan long distens long wan senta blong stom. Mo i save afektem ol aelan klosap hamas dei pas, bifo mo afta we wan stom hemi kamtru. Ol paoaful swell oli save brek long sho mo folem rif, mo kasem ol man iven long taem we oli no pripea. Coastal flooding hemi putum laef, livestock mo livelihood blong yumi long risk. Damej we bae hemi mekem long ol hom, rod, wof mo ol narafala propeti i save daonem lokol ekonomi blong yumi. Hao nao yumi save kipim yumi sef? Sapos we yu liv long wan eria we i stap long risk blong kasem coastal flooding, lukluk gud long ol early warning sign olsem hevi ren, inkris blong win o wave long solwota. Yu mas save wea ples rod mo lokesen blong emejensi senta klosap long yu i stap long hem. Lisin long ol lokol alert sistem blong emejensi infomesen mo instraksen. Sapos oli talem long yu blong muv aot, yu mas mekem kwiktaem. Muv i go antap long hil. Sapos yu fas i stap insaed long wan bilding long taem blong flooding, muv i go long wan ples we i hae moa. No draev klosap long ol aean we oli blokem saed blong rod, no go klosap o pas tru long brij. Wota we hemi ron strong mo hariap long taem olsem, hemi save wasemaot brij nomata we i no gat woning. No wokbaot, swim o draev tru long wota we i kam antap bitim nomol level blong hem. No tanem raon yu mo mekem sua se yu no draon. Yu mas save ol infomesen blong kipim yu mo famle blong yu i sef oltaem. Flooding hemi save kilim man. Blong moa infomesen, visitim www.wmo.int. Serem video ya blong helpem narafala man mo woman tu blong stap sef oltaem.